Tanığan ve tanımağan er keske hoş keldiñiz dep aytam bugün. Sağ oluñız kelgeniñizge. Men bu vesilenen sizni körgenime pek quvandım, onı aytmağa isteyim ve bu vesilenen, elbette, bu kurslarğa sebepçi olğan, bu kurslarğa maddiy, maneviy destek bergen, yardım bergen bizim Türkiyeli vatandaşlarımız, soydaşlarımız, Kocaeli Qırımtatarlar Dernegi ne ve onıñ yönetimine çoq teşekkür etemiz, çünki olarıñ bu yardımınen biz çoq işler yapamız ve sağ olsun bizim ocamız, doçent doktor Tahir Kerimov, Tahir ocağa alqış tutayıq, çünki ocam sağ olsun, niçün dep aytam, çünki ufaq-ufaq bücetlernen, ufaq ve müim olmağan aqçalarnen, böyle ufaq bücetlernen büyük işler becere aslında Tahir oca, bu ve bu endi ekinci böyle toplaşuvımız. Keçken ayı, keçken ayı, şimdi añlarsıñız, ocam, keçken ayı biz toplanğan edik kene bu qırımtatar tiliniñ latin grafikasına keçüv protsessini tezleştirmek adına yapılğan, tezleştirmek maqsadınen yapılğan kene böyle sıranen, zincirnen ketken bazı derslerimiz oldu. Sağ olsunlar, bizge qoşulğan, kelgen, meraq etip kelgenler, bizge ürmet kösterip kelgenler de çoq oldı. O derslerin de, men bellesem, kene devamı olacaq. Çünki, bilesiñiz, halqımızın bazı spetsifik sesleri bar, ğırtlaq ve burun sesleri, nazal sesler deymiz biz oña. Kiril grafikası, yazıq ki, bu seslerimizni yansıtmay, o seslerini doğru olaraq beralmay. Ve qaldı ki, bizim Şivelerimiz de bar, bir taqım şivemiz de bar. O, o şivelerge has olğan seslerni de, elbette, yansıtmağan bir grafika bizge degildir yardım etmek, tam tersi bizge bazı zararları da bardır. Amma bu sefer toplaşqanımız sebep qırımtatar tiliniñ dersleri. Men pek çaslıyım ki, Tair oca kurslarğa ocalarnı toplağanda, elbette, er bir ocanıñ bu işke faydalı ola bilecegi ocalarnı toplay. Kene keldi latin kursundan soñ ve maña kene soradı, İsteymisiniz öyle bir kursqa, eki dersni siz berersiz? Men quvandım, sevindim. Elbette, seve-seve, isteyim. Çünki yardımcı ola bilecegimiz yerni biz er vaqıt qutsal ve er vaqıt aziz dep sayamız. Ve bizim bilgimizge, bizim bu til bilgimizge ihtiyacı olğan insanlar eger olsa ve bizim ayağımızğa kelse, ne çasnımız ki, oca olaraq özümizniñ vazifesini, vazifemizni böyle yapa bilemiz. Çoq sağ oluñ kelgeniñizge, keliñler. Tilimizden başlayıq. Ve men şöyle bir şey isteyim ki, sizge teklif etmege. Men bazı şeylerni añlatam. Amma añlatqanda bazı şeylerni men pek meraq etem. İsteyim ki, dialog olsun aramızda, mnogolog olsun, da çoq sesli bir dersimiz olsun, çünki ders sırasında siziñ meraq etkeniñiz bazı şeyler olacaqtır, eminim. Ve ya sual degil de, siz menim fikrimnen razılıq köstermeyip, özüñizniñ şahsiy fikriñizni de aytsañız, men pek çaslı olurım. Çünki biz de bazı şeylerni sizden, halqtan, ya da talebelerden, oca vasfımnen aytam, ögrenemiz ve bizge de bir çoq şey ders ola. Til öyle bir şey ki, til canlı, dinamik bir şey, er vaqıt deñişe ve bilesiñiz, yüz yıldan yüz yılğa dünyanıñ er bir tili özüñ şeklini deñiştire, çeşitli sebeplerden, sotsial sebepler bar, ekonomik sebepler bar, siyasiy sebepler bar ve saire, ve saire. Bizim tilimizniñ de, yazıq ki, tarihı, til tarihı degen bir ilim bar. Bizim tilimizniñ de böyle bir tarihı bar. Tarihı halqımıznen yan-yanaşa, parallel kete. Halqımızın tili, qırımtatar tili. Yigirminci asırnıñ başında bizim ediplerin arasında pek büyük tartışmalar olğan edi. Siz de onı bilesiñiz belkim de. Qaysı bir şivemizni edebiy qırımtatar tili seviyesine ketirip ve o şekilde onı çalıştırayıq dep. Orta yolu. Doğrudır. Ve ediplerim, ve ediplerimiz arasında, elbette, tartışmalar uzun-uzun yıllar devam ete edi. Çünki, bilesiñiz, tarihımızda İsmail Gaspralı kibi büyük bir edip bar. Mına men keçken afta Türkiyede edim ve Türkiyede bu İsmail Gaspralı ismi, adı añlatılğanda, inanıñ ki, Türk dünyası pek başqa türlü baqa. Çünki bizim Gaspralı, İsmail Gasprinskiy, yalnızca bizim halqımızğa, yalnızca qırımtatar halqına. Qırımday olğan qırımtatar halqına büyük bir edip, büyük bir fikir adamı degil de, bütün türklük dünyasına, atta bütün dünya seviyesinde umum böyle, umumen büyük isim olğan, büyük şahsiyet olğan bir insandır. Çünki insaniyet vasfı, insaniyet, insaniyetlik tarafı ve küçü daa da yüksektir. Tilimiz o vaqıtleri, Gaspralınıñ, meselâ, gazetalarına baqsañız, o vaqıtleri o, bizim lokal, yerli medeniyetimizni, kulturamıznı tışarğa, başqa yerlerge, umum türk dünyasına, ki türk dünyası pek keniş bir coğrafiya, pek büyük bir geografiya, o yerge taşımaq içün öz gazetalarını, Ve Tercümandan da evel, çünki onıñ eki tane neşri bar edi, Tonğuç ve Şafaq. Ortaq türkçe degenimiz, İstanbul türkçesi ile Osmanlı türkçesi de deymiz biz oña, lingvistler, o tilde yazmağa ve bastırmağa tırışa edi ve öyle de yaptı. İsmail Gaspralınıñ bütün gazetalarınıñ arasında bir tek Ha-ha-hanı biz köremiz, safi qırımtatar şivelernen yazılğan, çünki mizahiy, yani satiristik bir neşir ve elbette o yerde bizim mizah añlayışımıznı, mantığımıznı kösterip, o şekilde o gazetni çıqara edi. Qalğan bütün gazetaları, bilesiñiz, hanımlar içün ayrıca çıqarğan edi, Hanımlar alemi, Hanımlar dünyası, balalar içün ayrıca çıqarğan edi. Ve men aytqanım, Tercüman gazetası, Terciman gazetası evelinde eki dane neşir çıqqan edi. Tonğuç ve Şafaq, olar, olar da ortaq türkçe, yani Osmanlı, İstanbul türkçesinen neşir etilgen edi. İsmail Gaspralını bu, bugünki künde bütün türk dünyası şöyle bir vaziyetnen ve vazifenen, şöyle bir missiyanen körmege isteyler. Bilesiñiz, bütün dünyada şimdi pek müim bir til bar, ingliz tili. Hani bir yerlerge kelmege isteseñ, karyera olaraq ya da bir memlekette, bir ülkede bazı belli yükseklerge, yüksekliklerge irişmege isteseñ, elbette, özüñ tilini, devlet tilini ve umum dünyada darqalğan, uluslararası tili olğan ingliz tilini bilmek kereksiñ, dep aytalar. Türk dünyası arasında da ortaq türk tilimiz olsun dep böyle bir şimdi fikir bar. Ve er kes İsmail Gaspralınıñ mirası bizde vardır ve İsmail Gaspralınıñ köstergeni ortaq türkçe bizim tilimiz olsun şimdi dep öyle bir fikir atalar ortağa. Onıñ atqanı fikir ki, bizim qırımtatar tilimiz, biz qonuşqanımız, biz qullanğanımız qırımtatar edebiy qırımtatar tilimiz. Çünki onıñ içinde, bilesiñiz, tilin terkibini men şimdi köstermege isteyim, Orta yolaq şivesiniñ içinde eki dane müim unsur, element bar, 50% ve 50%, yani 50% ve 50%. Yüzde ellisi qıpçaq unsuru, yani qıpçaq elementi, sözlerinden ve tamırlarından ve o bir %50-si oğuz elementleri, oğuz tamırları bar. Bizim tilimiz onıñ içün bütün türkiy halqlarğa añlayışlı. Bizni er kes añlay. İnanıñ ki, azerisi añlay, qazan tatarı añlay, üzbek haydi-haydi añlay, türklerni men zaten aytmayım, olar da añlay. Elbette, bizim özümizge köre telâffuzımız bar. Biz deymiz ki, yerel ağız, yani pronons degenimiz, o bizde bar. Amma o bir taraftan baqsañız, er bir köyümüz de zaten özüne köre farqlı bir şive, özüne köre farqlı bir kelime, söz terkiplerini qullanalar. O farqlı bir şey, o endi bam-başqa bir ilmiñ araştırıcısı yapacaq işler, yani dialektologiyağa kirgen şiveşınaslıq deymiz biz oğa, o mevzulardır. Amma, aytqanım kibi, tilimiz öyle bir dünyağa hüküm etecek bir til ki, ve bunı daa yigirminci asırnıñ başında, on doquzıncı asırnıñ soñunda ve yigirminci asırnıñ başında İsmail Gaspralı añlay ve tilimizni dünya tili seviyelerine ketirmek içün, yükseltmek içün elinden kelgeni er şeyni yapa, er şeyni yapa. Onıñ içün bugünki dünyada biz İsmail Gaspralını kimse böyle lokal ya da pek tar dünyasında körmesin. O kerçekten de dünyalarğa açılmış, özüniñ vizyonınen yalnızca türk dünyasına degil, asıl umum insaniyetlikke açılğan bir edip ve o edipniñ seviyesinde belkim pek az edip bardır dünyada. Men şimdi on doquzıncı asırnıñ soñu ve yigirminci asırnıñ ilki yarısını esapqa alam, elbette. Ondan soñ, tabiy ki, bizim, elbette ki, bizim tilimizniñ, daa doğrusı bizim halqımıznıñ yaşayışı, ömrü ve tarihı o qadar acınıqlı ki, tilimiz de biznen beraber, halqnen beraber bütün qıyınlıqlardan, bütün zulmetlerden, bütün öldürüvlerden keçti. Yigirminci asırlar, yigirminci yıllar, yigirminci asırnıñ yigirminci yılları tilimiz içün daa qaydan baqsañ, öyle elnen tutulacaq bir vaziyette edi. Amma otuzıncı senelerde, bilesiñiz, endi Stalin zamanlarında tamamen öyle bir basqıcılıqnen, basqınlıqnen üstümizge kele ediler ki, halqıñ vaziyeti ve tiliñ vaziyeti tamamen deñişecegini pek körüne edi. Ve eñ soñ noqta, eñ yaramay noqta, ki menim şahsiy fikrim öyledir, sovyetler rejimi, totalitar ve diktatorlıq rejimi sıranen bilip de oña yaqlaşa edi ki, böyle bir millet başını kötermesin, böyle bir millet yerden qalqmasın, böyle bir millet yüksek seviyelerge kelealmasın ve eñ yahşısı böyle bir millet asıl dünya yüzünden sürünsün de ketsin, dep eñ soñki noqta, bizge yapılğan eñ soñki basqınçılıq bu, elbette, bizim sürgünligimiz. Çünki emin edi totalitar rejim, böyle bir sürgünlikten iç bir adam qaytıp İç bir adam asıl canlı qalmaz, canlı qalğanlar da 100% ya uzbekleşip, ya ruslaşıp, yani dünya yüzünde böyle serpilip ketecekler. Er kes özüni qurtarmağa çalışacaq ve, elbette, millet degen, halq degen ve onıñ tili degen, onıñ medeniyeti degen şey qalmaycaq. Amma ne Yüce Allahım bar ki, öldürmegen Alla öldürmez, deyler ya. Öldürmegen Alla öldürmez. Çünki esasımızda bel kemigimiz ve öyle bir teren medeniyetimiz bar ki, öyle bir küçlü medeniyetimiz bar ki, bu medeniyetin içinde er şey bar, bizim tilimiz, bizim dinimiz, urf-adetimiz, ki samobıtnost deymiz biz oña, bizim bütün el sanatları, bizim bütün vizual sanatlar, ressamlıq, eykeltıraşlıq ve saire, quyumculuq ve saire, ve saire. Şimdi sıralasaq, mına bizim koridorımıznıñ içinde, sağ olsun Tair oca, bu sergilerni siz köre bilesiñiz. İşte bütün bular bizim medeniyetimizniñ esaslarını meydanğa ketirgen şeylerdir. Ölgenler çoq oldı, lâkin qalğanlar da bu vazifeni, bu missiyanı pek yahşı bir şekilde elde ve ayaqta tutmağa tırıştılar ve bunı, men belesem, becerdiler, başardılar. Sürgünlik döneminde bizim tilimizin ve asıl sovyetlerge qaytayıq, daa eveline qaytayım tekaran, sovyetler döneminde on yedinci yılında, bilesiñiz, sovyet İhtilâli ola. İhtilâl ne içün ola? İhtilâl ola, amma Qırımğa olar 21-nci sene keleler, bolşevikler. Ne içün ola? Yani bütün bu büyük geografiyanıñ içinde tili yoq, dini yoq, bilmem nesi yoq, milliy tüsü yoq halqlarnı tek tip insan yapıp, tek tip işçi halq yaratmağa degen maqsat bar edi. Ne yazıq ki, biz bu yaramay şeylerin içinde qaldıq, biz ve biznen beraber başqa halqlar da. Amma kene de, aytqanım kibi, sovetlerin, sovet rejiminiñ dağılması, doqsanlarda tamamen çökmesi, kene de bizge, bizim halqımız içün aslında bir ışıq, bir küneş doğurdı. Ve biz özümizniñ tilimizni bu şekilde yavaş-yavaş bu 20, 22, 25 sene içinde olması kerekli seviyege ketirmege tırışamız. Olması kerekli seviyege yavaş-yavaş çekmege tırışamız. Tilimiz içün büyük ğayıpler ne oldı? Men sizge özümiñ tarafımdan köstereyim. Men çünki şiveşınaslıq tarafından ilim araştırması yaptım, dialektolog olaraq. Ne yazıq ki, sürgünliknen beraber bizim bir taqım şivelerimiz ölüp ketti. Öldi, yoqtır. Dialekt, bir çoq dialektlerimiz. Çünki. Bilesiñiz, bugün, meselâ, Qırımda ale da öyle köyler bar, tatar köyü eskiden, şimdi ketseñ kimse yoq, tığız yer. Elbette, o köyün köylüsi olmasa, o şiveni laf etken, o şiveni canlı tutqan şive taşıyıcısı olmasa, qaydan şive olacaq? Öyle şeyler, elbette, yazıq ki, bizde oldı ve 37, 38 tane şiveden, olğan şiveden, belli başlı şiveden qalıp qaldı on yedi, on sekiz, şimdi laf etilgen. O da büyük bir problema, çünki, bilesiñiz, eskiden bu köydeşler toplaşuvı ola edi doqsanlar, doqsancı senelerde. O köydeşler toplaşuvında qartlar toplaşır, yaşlar kelir, bir şeyler ola edi. Arada bir, atta men bu köydeşler toplaşuvını belkim de bizim eski şivelerimizniñ canlanmasına sebep, silsile olacaq, sebep olacaq bazı şeyler olur dep tüşünse, tüşüne edim. Amma köydeşler toplaşuvı de, içi, nesi, münderecesi de tekaran deñişti şimdi. Yani olar bam-başqa bir maqsat etrafında toplaşalar insanlar. Onıñ içün şiveşınaslıq ilim olaraq bar, amma şivelerimizniñ çoqusı yoqtır. Tilni yapqan ise şivelerdir. Çünki şivelerniñ içinde olğan güzel elementler edebiy tilni er vaqıt besleyler, edebiy tilni podpitıvayut degenimiz kibi besleyler. Çünki edebiy til bir okeanus, okean, şiveler ise ufaq-ufaq özenler. O okeanğa küç bergen ve söz hazinesini toldurğan bizim şivelerimizdir. Bugünki bazı problemalarğa baqamız. Meselâ, men öz kene oca olaraq öz tarafımdan aytam, pek istekli keleler, meselâ, bizge oqumağa bizim talebeler. Ya bizim fakultetimiz qırımtatar ve türk filologiyası fakultetine keleler. Anası-babası da istey, dey ki, ketsin balam da oqusın. Kim olacaq, bilmeyim, mından diplom alıp ketecek, ocalıqmı yapacaq, başqa türlümi iş yapacaq. Amma isteyler ki, çünki men de, biz de ocalar olaraq añlaymız ki, bizim fakultette yalnızca til, edebiyat, folklor degil de, bizim medeniyetimiz ögretile. Qırımtatarlıq nasıl olmaq kerek? Esas ideallar nasıl olmaq kerek? Bizim keçmişimiz nasıldır? Yalnızca edebiyat tarihı degil, halqımızın tarihı da berile. Nariman ocanıñ dersine kirsek, Abdulvaapnıñ, hanlıq tarihını, Qırım hanlığı tarihını ögrenemiz divan edebiyatınıñ yanında. Çünki bular eki, eki şey bir-birinden ayırılmaz. Divan edebiyatını añlamaq içün Bora Ğazı Giray'ın şiirini, şiiriyetini añlamaq içün, elbette, Qırım hanlığı tarihını bilmek kereksiñ. Ve pek de parlaq, pek güzel bir şekilde, sağ olsun, añlata bu bunı. Ve biz de, qaysı distsiplinamız olsa, biz oğa kiremiz ve ne, neden başlaymız? Edepten. Ki edebiyatın tamırı edeptir. Edep, edebiyat kelimesiniñ tamırı edeptir. Ve bizde edebiyat degenimiz banalno literatura degildir. Edebiyat bizde er şey. Qırımtatarlıq urf-adetleri, inançlar, inanışlar, islâm eveli inanışlar, inançlarımız, islâmnen beraber qabul etilgen bazı şeyler, islâm dinimizniñ edebiyattaki yeri ve edebiyattaki yansıması ve saire, ve saire. Ve elbette, bu şekilde bu qapımızdı açsaq. Sağ olun, Oqtay oca. Qısqasını aytayım, tilimiz, tilimizni, yalnızca tilimizni degil de, bizge kelgen talebeler, ögrenmege kelgen, oqumağa kelgen talebeler, aslında qırımtatarlığın ummanı içine, deñizi içine tüşmege istegen, bu büyük güzel dünyanıñ içine kirmek istegen ve bu yerden faydalı bir şeyler ögrenmege istegen insanlar bizge keleler, sağ olsunlar. Amma soñki üç yılı pek meraqlı şeyler ola, men sizge, siznen paylaşayım bu şeyni. Bizim halqtan ğayrı, ukrain ve rus balaları da mahsustan bizge keleler ögrenmege, tahsil almağa. Men meraq etip sorayım, em anasına, babasına, em özlerine, A poçemu ty prişol k nam uçitsâ, s kakoy tselü? A potomu çto çerez nekotoroye vremâ vse naçnut govorit ili na turetskom, ili na tatarskom dey özü, i ya bu tože hotel ponimat, çto govorât vokrug o çöm govorât vokrug menâ. Dey oğlan balalar. Qız balalar deyler ki, Oçen krasivaya kultura, oçen krasivaya samobıtnost. Hoçetsa bıt çastyu etoy kulturı deyler slavlar özleri. Noçün? Çünki öz medeniyetinde bazı şeylerni tapamaylar. Qaydan alacaqlar? Elbette, yanında olğan ve kerçekten mükemmel, yüksek, güzel olğan medeniyetten alacaqlar bunı. Kim bar yanlarında? Biz barmız. Çünki ne? Ne içün? Şahsen öyle körem men, bizde kerçekten de içimizde de büyük küç bardır ve olar bunı köreler. Vatan kimnen yaraştıra, yaraştırıla? Vatan toprağı kimnen gülley? Vatanıñ öz toprağınıñ öz sahiplerinen, öz şorbacısınen gülley ve bu, elbette, pek, pek ziyade körüne. Bütün bularıñ içindeki bizim til, pek müim bir unsur, pek müim bir element. Öz medeniyetimizni yaşaycamız amma, gazetalarımız çıqa, mecmualarımız çıqa, bir taqım TV kanallarımız bar, bir taqım, ne bileyim men, radio, yoq, bir dane radio, yoq, eki dane kanalımız bar, ondan soñ bir taqım gençlik teşkilâtları bar, o teşkilâtı, bu teşkilâtı, hanımlar teşkilâtı. Yani, aslında halqımız böyle cemaatleşmege seve, böyle bir fikir etrafında toplaşmağa seve, çoq şükür, çünki öyle şeyler, men bilesem, olmaq kerek. Amma til eksikligi bar. Bir qaç tatar bir yerde toplansa, selâmdan soñ başlaylar kerçekten de rusça laf etmege. Bu biraz, biraz degil de, bayağı tüşündüre. Ne yetişmey ki insanlarğa er bir şeyni, meselâ, er bir bir nesimi bar, qayğısımı bar, niçün onı aytalmay, ya, na çuvstvennom urovne, ya, yani böyle hissiyatnı niçün aytalmay? Böyle basit şeylerni evde biz ayta bilemiz, qazan, çanaq, çölmek ayta bilemiz. Hissiyatqa keçkende, eyecanlı qonuşmağa keçkende, yani içki dünyamıznı añlatmağa istegende, sözler bir yerde bitip qala, yetmey, doğrudır. Söz baylığı. Söz baylığı aslında bizde çoq. Özümiz faqırmız. Rametli babam aytqan pek güzel sözleri, Tilimiz zengin, özümiz faqırmız. Yani, alacağımız yerden almaq kerekmiz ve söz nasıl yaşay, onı qullansañız o yaşay. Yigirmi söz etrafında ömür boyu qalsañız, yigirmi-otuz söz etrafında ömür boyu qalsañız, öyle de qalıp qalacamız. Amma, elbette, söz hazinesi nasıl ortağa çıqa? Türkiyege kelesiz, televizion açasız, anda bütün reklamalar, a o ufaq balalarnıñ laf etkeni, bütün bütün añlamlar, da, vse ponâtiya, vse opredeleniya, er bir şey öz ana tillerinde. Bazı duyam, deyim ki, ne qadar, ne qaç protsent ingliz sözleri, fransız, çünki olarda çoq bar. Ne qadar mümkün mertebe olsa, soñki beş yıllarda azaltmağa çalışalar. Safi türkçe, eski türkçeden alalar o tamırnı, sözni qullanalar, qullanalar. Yani olar da til qayğısını yaşaylar. Tüşünmeñiz ki, kimsede yoq. Til, til qayğısı er kesde bar, ruslarda bile bar. Şimdi añlatacam nasıl. Külirsiñiz, beraber külerik. Amma bizde daa çoq o til qayğısı bar, çünki halq çoq, halqımız az degildir. Lâkin halqımız öz tilinden pek uzaqtır, öz tilinden pek yatsay, yatsına, öz tilinden uzaqlaşa özüne köre, özü. Utanmazdan, bilmem ne, neden, bilmem. Ne yoq? Müit yoq. Müit, müit yoq. Müit bizmiz. Siz rusların arasında çalışıñız. Til müiti yoq. Til müiti niçün yoq? Biz barmız. Bir marşrutkağa miniñiz. Episi qazaqça. Yoq, mına baqız, bir qasaba, Aqmecit, Aqmeçit qasabası. Menim aqrabalarım da yaşay. Ketem anda, men yatıp ölmege isteyim, valla. Marşrutkağa kiresiñ, er kes tatar. Balalar tatar, şoför tatar, anası, babası tatar. Arabacı. Er, arabacı tatar, episi tatar. Tek bir söz eşitile. Russkoye radio, peredayte, pojaluysta. Ostanovite, pojaluysta. A tı otkuda edeş? A o, neler, bilesizmi, sanki, sanki tatarlıq, kak budto bıt tatarinom, est svod pravil. Как тебя узнать, что ты татарин? На ужасном акценте, не знает, кстати, своего языка. Откуда этот акцент, еще интересно спросить. Понятно, что у грузин акцент, да? Он на самом деле, o gürcü, rusça bilmese, aktsenti olur. Sende rusça da yoq, tatarca da yoq. Но откуда у тебя этот таджикский акцент? Вырабатывается а, ложное понятие, да? Yañlış şekilde bazı şeyler moda ola. Oña yol ve yer bermeñiz, o bizge ayıptır. Men talebelerden öyle bir şey duysam, er vaqıt toqtatayım. Deyim ki, так, остановилась, подумала, bir kere daa tüşünip, bir kere daa bunı doğru, doğru ayt. Birinci sınıf, birinci kurs kele, meselâ, er yılı. Mahsustan baqam, qızlar, nu, çoqluqla qızlar oturalar. Deyim ki, tatar tilini, ana tilini bilgen elini, elini kötersin. Kötere yarısı. Yarısı oturalar. Zenifeler, Aliyeler oturalar. Men tatarca sorayım, sorayım, ya, уже понятно, что по-татарски понимаю. Я ничего не понимаю, dey. Soñ odur, budur. Deyim ki, yalan aytasıñ. Yalan aytasıñ. На генетическом уровне младенец уже заложено у него, что он родился и знает этот язык на чувственном уровне. Не говорить на родном языке, это не значит его не знать. Kimse yalan aytmasın, men bilmeyim. Er kes bile, pek, pek yahşı da bile. Başqa mesele, başqa bir sual, nuçün laf etmegeni, nuçün o tilni çalıştırtmağanı? Çünki til de bir qas, yani til bir, nasıl küçlü olmağa isteseñiz, çalıştırtasıñız ya özüñizni, tilni de öyle çalıştırtmaq kereksiñiz. Eger kerçekten de özüñizniñ üstünde çalışmasañız, elbette, evde de olsa, başqa yerde de olsa, ve müit deysiñiz. A müit, biz özümiz müit. Baqın, avtobusqa mümkün da yol kira yazmaya. Stoimость проезда, yana yol kira, tükân yazsın, berberhane yazsın, yoq yazuvlar, Doğrudır. yoq. Yavaş yavaş, bir kereden siz isteysiz. A 25 yıl keçti. A, doğrudır. Yavaş yavaş, yavaş yavaş 20, doğrudır, 25 yıl keçti. Çünki, çünki men, men sizden de soramağa isteyim. Er kes bir yerlerde yaşay, ya? Er kes bir yer, bir marşrutkalar qullana, arabalar qullana, bilmem ne. Tükânğa kiremiz. Menim soqağımda da eki dane market bar. Bir dane Planeta, Oksananıñ yeri, i bir dane Aliyettanıñ ufaçıq bir tükân. Oksananıñ yeri maña eki ev daa yaqın. Amma men Aliyettanıñ magazinine ketem, tükânına. Çünki men isteyim ki, bir şey laf eteyik, e. Aliyetta, qatmer barmı bugün, yaptıñızmı? Maña kerek Aliyettağa da. Amma ne bar? Alâqa bar. Oğa da yahşı, maña da yahşı. Bir şey laf etemiz. E, küç alasıñ. Müit maña kerek, müit Aliyettağa kerek, oğa kerek bu. Eger kimsege kerek olmasa, olmasa ne kerek bizge ana tili? Ana tili halqın özüne kerek. Çünki mına baqıñ, ne aytalar bizim ükümet, Gazeta Krım ne получает из бюджета. Так, конечно же, а что на нее? А кто у вас выписывает эту газету, dey adam? Зачем она нужна, если никто ее не выписывает? Значит, она не нужна народу. Если нет у нее abonelik olmağan adamlar olmasa, а что вы просите опять? И газету должны содержать oğa yazılğan adamlar. Bir taraftan doğru ayta adam. Dey ki, onı oqumağa istegen, içinde ne olsa olsun, içinde ne olsa olsun, men er şeyni yazıp alam özüme, er şeyni. Sudaq sesi, bilmem ne, bilmem ne, ma ne işim bar Sudaq, men Sudaqta yaşamayım. Solidarnost olsun deymiz ya, Qırım gazetası, men Yañı dünyanı daa çoq sevem. Amma ekisini de alam, çünki ekisi de tatar. Men almasam, kim alacaq? Qol tutmağa kerek. Elbette, elbette, vaziyetim men begenmeyim. Alâ 21-nci asırdamız, men, Bekir oca bizim ocamız, aytam, Bekir oca, nu когда уже это все вот это, вот это, это как девятнадцатый век, при Gasprinском газета была веселее, да, eger baqsañız. O da özüniñ sebeplerini ayta, elbette. Lâkin biz o gazetanı güzelligi içün, çiçekleri içün almaymız ki. Qırımtatar gazetası olğanı içün alamız. Kanalnı niçün açıp baqamız? Men de açıp, bazı pek nervalanam. Deyim, ne deyler bular, ne aytalar? Amma açıp baqam, çünki men meraq etem. Qırımtatar, bir şekilde qırımtatar dünyası bar anda. Sanki küzgüge baqasıñ ve o, onı köresiñ. O maña kerek. O menim sanki tuvğanlarım o yerde. Belkim bir adamnıñ beti çıqtı, körmege istemeyim. Amma qırımtatar kanalı, yani öyle bir şey bizde olmaq kerek, bilesizmi? Bazı şeyler. Bir çoq şeyniñ üstünde olmaq kerek. Milliylik. Milliylik. Çünki biz bayraqnı sevmesek, ya, biz özümizni qırımtatar olaraq köstermesek, tilimizde marşrutkağa kirip, Selâm aleyküm, aleyküm selâm, napaysıñ, qayda ketesiñ? Bir-birimizge demesek, yanlardaki adamlar dayın olacaqmız. Yanlardaki adamlarda zaten vatan nesi yoqtır, hissiyatı, duyğusı yoqtır. Olar er tarafın vatan sayalar, qayda doğsa. A o samolötnıñ içinde doğsa, o da vatan olacaq er alde. Samolöt tügül, uçaq. A işte, uçaq, ey, doğru deysiñiz. Ya da ne bileyim men, türmede doğsa, vatanı türme dep sayacaq. Bizde vatan duyğusu, til duyğusu, din duyğusu episi aynı, bir kompleks kibi o bizde tura. Ve aytqanım kibi, til ne vaqıt laf etmege başlaysıñız, kerçekten de bir yerde sizni kimse tiyse, endi kerçekten de köstermege isteyim, kerçekten, men de mında barım. Çünki yüzyıllardır bu topraqlarda, ta Gaspralıdan evel, niçün bu Qırımdan, niçün diasporamız bizden daa çoq? Bu tragediya. Diasporamız esas halqtan, Qırımda ki halqtan niçün daa çoq? Beş-altı qat daa çoqlar. Devamlı bizge öyle bir politika uyğulanğan edi, çıqsınlar bu yerden, ketsinler. Eyi, çıqsınlar, ketsinler. Amma baqıñız, biz bu yerdemiz, ya? Demek ki, siziñ ve menim ecdatlarım bir yerge ketalmağanlar, bilmeyim ne sebepten, belki parasız ediler, çünki aytalar, paralı olğanlar kete edi. Belki menimkiler pek fuqare ediler de qaldılar, Allağa şükür ki, qaldılar ki, neyse, çoq ziyade bir şey keçti başlarından, amma neticede men mındam ve inşallah nesillerimiz de mında olacaq. Til müiti, aytqanım kibi, bizge aittir. Til müitini biz özümiz yapamız. Soracağım. Buyurın. Şöyle qanun çıqqanda özümizniñ tilinen şuğullanmamız mümkün. Ses, sesli aytıñız, er kes duysın. Siziñ adıñız nedir? Onı Elmira hanım. Eyi, buyurın, Elmira hanım. Niçün er bir yerde yazıp taşlamayıq bunı özümizniñ tilde? Bunı çoq adamlar tükânlarda işleyler, çeşit türlü işhanelerde. Elmira hanım. Yazğanlar yoq. Bari Vremâ rabotı, iş vaqtı yazsın, telefon. Elmira hanım, şimdi bilesizmi, vot, kimge aytayıq da, sopasını alıp da oğa zorlasın. Zornen namaz Allağa yaramaz. Mına, belkim bizim toplaşuvlarımız onıñ içün yahşıdır. Belkim bizim böyle toplanğanımız, yaşımız epimizniñ farqlı, baqın. Amma böyle toplanğanımız kerçekten de ana tiline özümizge demek ki qayğılımız, qayğılanamız. Kederlenem men bazı çoq şeylerge. Amma ketip de marşrutka aydavcısına men aytalmam, Ağa, anda bir ne levha astıñız da, maña kerek. O maña Aqıl ögretesiñ diye. E, öyle aytar. Yani er kesniñ içinde öyle şey olmaq kerek. Amma elbette bizim televideniyamız ve radiomız bunı yahşı manada reklama etmek kerek, ya. Yahşı manada teşviq, teşviq, teşviq yapmaq kerek. Yani stimulirovat lüdey na vot natsionalnıy samosoznaniye, da, öyle bir milliy duyğulıq olarda uyansın bir yerde. Ki eminim ki, adamlar onı da añlaylar. Ekinci problema, kerçekten de er tarafta biz özümiz özümizni zorlap da laf etsek, qonuşsaq qırımtatarca, bir-birimizge daima tırışsaq, söylesek, men bellesem, daa büyük fayda olur özümizge. Menim bir zaoçniklerim bar, bir gruppa, dördünci kurs, aralarında eki dane rus bar. Bir danesi Sergey Movçan, o bir danesi Yelena Voronina, ğaliba, qıznıñ adını bilmeyim. Sergey Movçan burdan, bu yerden, şey, Simferopolden, Aqmescitten, Yelena Sevastopolden keldiler bizni tilimizni Türk, türk gruppasında qırımtatar türk tilini alalar, edebiyatını. Ve Sergey Movçanıñ aynı gruppada otura Ruslan. İnanmazsıñız, a o Sergey Movçan Ruslanğa dey, Ruslanğa ögrete qırımtatarcanı. Men şaşıram öyle şeylerge. Dey ki, añlamadıñmı dey bir derste. Añlamadıñmı böyle? Bizimkisi otura. Yani yaqında olar bile bizden ziyade bilseler bizge ayıplar olacaq. Yaqında olarıñ balaları ya da olarıñ gençleri daa çoq buña diqqat berseler, ebet, bir çoq şey bar ki bizim tilimizde, mentalitetimiznen bağlı, kak govoritsâ, eto im ne dano i ne za groji, i nikogda ne poymut, da, ili naşi gortannıye zvuki, da, olar onı yapamazlar, onı tek biz yapa bilemiz. Amma. Esasını, manasını añlay ya. Ve bizim bazı gençlerden, yaşlardan daa yahşı añlay. Men buña, menim içim pek yana buña. Pek yana. Çünki bizim yaşımız daa ziyade bilmek kerek, daa ziyade o añlatmaq kerek bazı şeylerni. Endi öyle şeyler de, öyle vaqialar da bar. Bir taqım insanlar, meselâ, çıqa, deyler ki, sözlükler yapalar, başqa milletlerin, ne bileyim men, temsilcileri qırımtatar tiliniñ sözlüklerini yapalar. E, yapalar. Kördiñiz, ya, sözlüklerni? Maña sorasañız, eger men tenqit yapmağa istesem, da, literaturnaya kritika ili retsenziya na slovar, kerçekten de Allanıñ aqqınen yapılğan sözlük, kerçekten de güzel yapılğan sözlük. Ne ise odur, men yalan aytamam. Oturğanlar eki dane adam, qırımtatarca, rusça, ukraince sözlük yapqanlar. Ya da aytqanda. Men, sen, o yapmadıq. Adam oturdı, yaptı. Ayıplar olsun bizge ve, ne bileyim men, olarğa sağ olsunlar. Ya da maşa, ne deyim, bilmeyim. Amma sözlük bar. Özümizde bazı böyle keride qaluvlar bar. Özümizde bazı keç qaluvlar bar. Keç qalamız bazı şeylerde. Olar yapalar, soñ bizim halqımızın adamları çıqalar, deyler ki, aman da maqtamañız, pek de çoq olarnı maqtamañız, pek de çoq olarğa yol yer bermeñiz yapqanlarına. Öyle fikir de bar. Çünki olarnı ne qadar çoq maqtasañız, o qadar yaramay. Meselâ, televizionda ekide bir o adamnı çıqarmañız, Gorâinovnı çıqarmañız, tatarca bile de tatarca bile, kukla kibi kösteresiñiz onı er vaqıt. Men bellesem, köstermege kerek, doğrudır. O bir signaldır bizimkilerge, ya, yaşlarğa. Maña ne Aleksandr-maleksandr, menim işim olmaz. Amma endi Aleksandr bile popugay kibi tatarca laf etse, a biz, bizimkiler otursa ale daa, Ayıplar olsun. Kaza dey, men zayıf bilem ana tatar tilin. Soñ başladı laf etmege, men dedim, bizim halqımız o qadar zayıf bilse, endi yahşı olur edi. O yahşı bir, aslında yahşı bir artist o, ebet, zayıf bilem, zayıf bilem, napraşivaytsya na kompliment deyler ya. Yoq, elbette, er kes oña ayta, çünki onıñ kerçekten de maşallası bar. Neyse, mesele de onda degil. Mesele, aslında, kimsede, yan, biznen qomşu yaşağan halqlarda degil. Er vaqıt aytamız da, olar qabaatlı da, olar, vot eta pesnâ, şto Özümiz olar qabaatlımız, Elbette. çoqusı. Tekaran özümizge de baqayıq da, tekaran özümizde de bir şeyler, ayıplar qıdırayıq da, yahşı olmaq içün, seviyeli olmaq içün, ilerige adım basmaq içün. Til birinciden, elbette, öyle. Ekincisi, menim pozitsiyam, pek, oña pek qarşı çıqam, bu yañı-yañı, bu islâmiymi desem, bilmeyim, müslimiymi desem, bazı teşkilâtların etrafında toplanğan bizim yaş qızlar, yaş erkekler. Rodnoy yazık nam ne nujın, mı mojım izuçat, znaçit, islam, islam yazık lübogo yazıka. Olmasa niçün Quran-ı Kerim arapça? Bağışlañız. Olmasa niçün araplar başqa tilde islamnı oqumaylar, ana tillerinde oquylar? Niçün aldatasız halqnı? Ruslar celp etmeye isteydirler da. Yoq, amma eñ çoq celp, eñ çoq celp etilgen kene bizimkiler. Halqnı parçalamağa pek qolay, eger halq nadan, nadan caildir. Musulman olsañ yeter eken. Til kerekmey. O bizge olmay, çünki bizim tilimiz daima, bizim bütün tilimiz ve dinimiz daima parallel yan-yana kete edi. Niçün tilimizni dinimizden ayırmağa tırışalar? Dinini, islâm dinini ögrenmege isteseñ, muaqqaq, yani mıtlaq qırımtatar tilinde ögrenmek kereksiñ, ana tilinde ögrenmek kereksiñ. Boşuna demedi ki, İsmail Gaspıralı, Türk-İslâm alemi, Türk-İslâm alemi, bu eki mana ayrı degildir bir-birinden. Biz öz ana tilimizde bunı ögrenmek kerekmiz. Yat tilde degildir. Niçün men başqa bir tilni posrednik olaraq qoyayım özüme? Kerekmi maña öyle bir şey? Öz dinimni, eger öz dinim olaraq saysam, elbette ana tilimde ögrenmek kerekim ve ögretmek kerekim. Olmasa ne kerek bizge ana tili? O pozitsiyada pek qattı turam ve er vaqıt qarşı çıqam. Deyim ki, yañlış bir yerde bir fikir alasıñız ve o yañlış fikirlerni böyle yaymağa, caymağa tırışasıñız. Yapmañız. Şahsiy bir fikriñiz varsa, özüñizde tutuñız. Qaldı ki, yaşlarımız şimdi, bir çoq yaşlarımız böyle, bir çoq yaş oqumışlı, internetni açalar, baqalar, yahşı ki, malümat çoq, malümat çoq ve o malümatnı, men bellesem, oqup, obyektiv, obyektiv şekilde bazı qararlarnı ala bileler. Lâkin kene de aytam, halq olaraq, millet olaraq biz qalmağa istesek, birinci, elbette, bizim tilimiz. Tilimiz olmasa, biz, bizni ne birleştirecek? Urf-adet, çünki tilnen de bağlı. Er bir şeyimiz, er bir ata sözlerimizge baqıñız, atalar sözlerine baqıñız, halq deyimlerine baqıñız, atta bizim qarğışlarımızda bile ikmet bardır. Er bir şey, çünki folklor malzemesi, materialı, ve er bir şeyin içinde bizim halqımıznıñ mentaliteti bar. O bizim bel kemigimiz. Tilnen beraber, elbette, medeniyetimizni de bu şekilde ögrenemiz. Men siznen tekrar laf etmege isteyim. Kimin bir fikri olsa, ya da kimin bir qarşı çıquvı olsa, ya da suali olsa, ayta bilesiñiz. Qırımtatarca utansa aytmağa kimse, aytsın rusça. Amma men qırımtatarca cevap berecem, birden söyleyim onı. Men er bir tilni añlayım, elbette, er bir tilge menim ürmetim bar, lâkin. Evel Allah öz ana tilimiz, ana tilimizin yerine iç bir til tutmaz. Çünki ana tilini bilmegen ya da ürmet etmegen, o tilge ürmet etmegen adam bizim halqımızın demek ki azası degildir. Başqa halqların azasıdır. Şahsiy fikrim budır. Sağ oluñız. Şive sözlük olacaqmı, luğat çıqacaqmı? İnşallah, onı pek isteymiz ve bizim, bilesiñiz, qırımtatar tiliniñ aslında añlatmalı sözlügi yoq, Tolkovıy slovar krımskotatarskogo yazıka, ale daa o sözlük, bu esas sözlük bizde yoqtır. İnşallah, çıqacaq. Çünki qırımtatar tilinde, meselâ, Tolkovıy slovar russkogo yazıka açqanımız vaqıt, Er bir predmet, er bir hadise içün mana tapa bilesiz, slovar opredeleniy, ya. Bizim tilimizniñ öyle bir sözlügi yoq, bu büyük bir ğayıptır. Şahsen men ne yapam er vaqıt, eski-eski luğatlarnı ya da eski kitaplarnı açam. Çünki osmanlıca bilem, arap arflerini bilem ve bazı pek eski gazetalar bar mende, açam, baqam bazı şeylerge, bazı sözlerge. Amma böyle sözlüklerniñ olmaması yaramay bir şey, inşallah olacaq. Şive sözlükleri, qırımtatar tiliniñ şiveler sözlügi olmaq kerek ve pek tez olmaq kerek, çünki men belleyim ki, bu materialnı toplağan bir çoq insan bar. Ve er kesge bellesem öyle bir haber bererik, özüniñ payını, özüniñ bu parçasını bizge qoşmağa istegen insanlar bizge kelip qoşulsa, öyle bir kerçekten fundamental, esaslı bir sözlük biz çıqarsaq, bizim şivelerimiz, bazı olmağan şiveler bile eñ azından tarihta, söz tarihımızda qalacaqtır. İnşallah olacaq. Pek isteyim. Men dialektologım ve sözlük işi pek qıyın bir şey, bilesiñiz. Sözlükni bir-eki adam yapmay, bir alimler gruppası yapa onı. Alimler gruppası bizde bar, çoq şükür. Malzeme de bar bazı, amma onı endi bir tertipke qoymaq kerek. Şiveler sözlügi çünki bütün milletlerde çıqtı, bardır. Qazantatar şiveler ve azerilerin şiveleri luğatları bar bizde. Sistemasını da bilemiz aslında. Bu işni bir yerden işte başlatmaq kerek. İnşallah olacaq. Sualleri barmı başqa kimseniñ? Bar, bar. Buyurın, soñ sizge. Mına bu yerde Q arfi yoq. Bar. R arfi. Mına tam. Q. R, R. A, R. R mi? R, R. Yoq. Ha, hata keçkendir, doğrudır. Haqqıñız vardır. Pek, pek, pek hatamız keçkendir. E, ola, basuvda ola şeyler, bağışlañız. Basuvda. Men sizge de sağ oluñ dep aytam, sağ oluñız, çünki neşriyatta öyle bir ne oldı. Neşriyatta öyle bir. Orada çıqmazdan evel bir kün tekşirmek kerek edi. Tekşirdim. Tekşirmek kerek edi. Özü, a, yazdım, yahşı çıqsa degen. Adıñız nedir? Server, Server ağa, sağ olun. Server ağa, men Server ağa dep aytam sizge. Sağ oluñız aytqanıñızğa. Men, meselâ, farqında degil edim. Sağ olsun. Baqıñız, bizim üyken, üyken nesil insanlarda böyle diqqat bar. Diqqat bar. Çünki bu müim şeyler, müim şeyler. Amma soñraki neşirde. Soñraki basuvda R harfini qoşacamız. Sağ Qırım mühendislik pedagogika universiteti. Seyran oca, mühendislik bu şivede dey, a sizler bunı yazasız edebiy tilde dey. Men ne dep oylamaq mümkün bunı? Mühendislik dep yazmağa kerek de edebiy tilde dep yaza Seyran oca. Bu, bu yerde er şey doğru. Şivede nasıl? Şivede o, bunı şive dep yaza. Mühendislik edebiy tilde. Edebiy til nasıl? Mühendislik dep yaza. E, tamam, h bar mında. Yoq, m'den soñ u, u, yu degil, u, u kete. Seyran ocanı, sözlükler yapqan Seyran ocanı. Luğatta. Luğatı, e, doğrudır. Mına baqıñız, men bir şey sizge aytayım. Oturıñız, men aytarım, defteriñizni de berem. Güzel de defteriñiz bar, sağ oluñ. Sağ oluñ. Sağ oluñ. Men bir şey sizge aytacağım. Mına baqıñız, biz eki yıl evel biz toplanğan edik bu latin grafikasına keçüv meselesi. Bilesiñiz, bir taqım tartışmalı, yani sporlaşuv momentleri bar. Mühendislik, müendislik. Ötmekmi, ötmekmi? U nas есть сингармония звуков нашего языка. Сингармония звуков нашего языка. Вы можете не произносить этот звук, но на письме этот звук должен отражаться. Siz onı telâffuz etmeysiñiz, çünki bizim telâffuzımız zaten qalıplaştı, qaldı. Amma yazuvda, yazuvda siz onı yan, elbette. Вы же пишете ogorod, a govorite ogorod, da? Bütün tillerde öyle. Сингармония звуков нашего языка имеет четыре гласных звука заднего ряда и четыре гласных звука переднего ряда. Doğrumı? Sıralayıqmı, qızlar? Звуки переднего ряда? А, О, У, О. Звуки заднего ряда? Ö, Ü. Añlaysıñız, ya? Мы же пишем arzınıñ, правильно? Мы же не пишем arziniñ. Почему? Потому что arzı слово заканчивается буквой «ы». И после него, когда вы ставите приставку, приставка имеет сингармонию звуковую. Topunıñ или nıñ идет, правильно? Есть определенная сингармония звуков, не позволяющие вам не отражать эти звуки. Bu tartışmalar ale daa kete, ale daa kete. Ötmek, ötmek dep yazmalısıñız, amma ötmek dep aytıñız. Amma yazuvda siz o seslerni olması kerekli kibi yazmaq kereksiñiz. Olması kerekli kibi yazmaq kereksiñiz. Bizim tilimiz ne yazıq ki, bu yılları kerçekten de na stadii stanovleniya deymiz biz. Kerçekten de şimdi tilimiz daa ale daa qalıplaşa, yani form, şeklini ala. Nuçün? Çünki körüñiz, Özbekistanda açasıñız bazı kitaplar, Taşkentte çıqqan bazı kitaplar kalka üstüne kalka, kalka üstüne kalka. Amma o vaqıtleri totalitar zamanı vaqıtleri, anda şag vlevo, şag vpravo v literature daje. Başına uralar, otur yerine. Vse, sядь на место. Кто проверяет? Редактор проверяет. Никаких не, не допускалось в литературе şive sözleri. Никаких тебе şiveler. Какой там şive у твоего народа? У твоего народа вот есть один литературный язык. Скажи спасибо и сиди на месте. Öyle bar. Yani Özbekistan vaqıtları, bizim sürgünlik vaqıtları da bizim tilimiz içün büyük ğayıplar vaqtı. Büyük ğayıplar vaqtı ve bu büyük ğayıpların vaqıtlarında tilimizde olğan bir büyük bir qatman, yani plast asıl coyulıp ketti. Cümle qurulışlarına baqıñız, da, sintaksis predloženiy baqıñız, adamlar laf eteler. Sintaksis bile rusça cümlelerge oşay. Sağ oluñız sizge. Kim eger biz degil? Это, это вот в, в газетах, на телевидении, вот büyük büyük o ne? Rus tiliniñ kalkaları. Rus tili. Когда человек, зная хорошо русский язык, почему я противостою этому? Наш язык не язык переводной с русского. Вы ставите его в положение переводного языка какого, как приложение к какому-то языку. Нет. Bizim tilimiz mustaqil bir til. Özüne köre у нашего языка своя, свое видение мира. Men qırımtatarım, men rusnıñ közünden baqmam dünyağa, istesem bile. Men öz közümden ve öz vizionımdan baqam, öz mantığımnen baqam. У меня своя ментальность, которая у меня заложена сколько миллионов лет народу. Men onı taşıyım, onıñ taşıyıcısıyım. Rusnıñ közünden, rusnıñ ağzından men cümle alıp da, kak napisal tam russkiy, vozmu-ka ya perevedu, eto moy yazık. Net, uvajaemıy, öyle qolay degil. Tilim tercüma, tercüme tili degildir menim tilim, menim tilim mustaqil tili, atta daa tersi, bizim tilimiz esas edi er vaqıt slav tilleri içün. Poçemu yest ogromnaya tema, kotoraya nazıvayetsa Türkizmı v slavyanskih yazıkah? Bizim tilimiz olarğa bir taqım şeylerni ediye ete edi. Mı blagorodno darili vsü svoyu samobıtnost, svoi kakiye-to yazıkovıye moment. Ves folklor sostoit, slavânskiy ves folklor, vse bılinnıye traditsii, bugün qızlarğa añlattım, vse bılinnıye traditsii eto skazitel, traditsii skaziteley qıpçaqov, o bizim urf-adetlerimiz, bizim eski medeniyetimiz, biz olarğa ediye ettik, güle-güle qullansınlar. Amma olar bizim, o esaslarnı siz biliñiz. Tilimiz de öyle. Tilimizni rus tiline yapıştırmañız, tercüme etmeñiz. Tekaran oturıp tüşüniñiz. Eger tapamasañız, açıñız baqıñız, üzbek nasıl yaza? Olarda kalka sıfır, u nih kalka na urovne nolâ. Azerbaycanцы v posledniye deset let izbavilis ot vseh kalkirovanıh momentov. Ot vseh absolyutno. Oni ponyali, kak isportilsâ sintaksis predloženiya. A eto pryamoye naruşeniye voobşe mentalnosti. Biz olmasaq kim olur? Dep yaza bile adam, ya? Safi tatarca yaza bile. Yoq, adam ala ve onı rusçadan, kelime kelimesine rusçadan, rusça yapa. Bizde kalkalardan qurtulmağa pek qıyın olacaq, çünki televideniyede köresiñiz, episi, er kes yaş. Yaşlar ne yapalar? Rus metinden alıp ya da ukrain metininden alıp tercime eteler. Atta men sizge daa ziyadesini aytacam, arqadaşlar, ukrain tili bile qarşı çıqa rus kalkalarına. Baqıñız, bular eki qardaş millet, tilleri aynı gruppa tilleri. Amma ukrain dey ki, menim tilim başqa türlü, men bu cümleni, bu fikrini başqa türlü ifade etecem. Vse eti filmı, kotorıye mı vidim, perevodnıye, da, rossiyskiye tam ili gollivudskiye, Ukraina endi bitirdi onı, rusçadan tercüme etmey, s yazıka originala perevodit, bez yazıka posrednika. Onıñ içün men sizge aytam, rus tiliniñ ilâvesi degildir bizim tilimiz. Kalka etip ya da tercüme etip özüñizge bir dünya qurmañız. Er vaqıt onı savunam ve er vaqıt onı aytacam. Episi bile aytmay da siz aytqan kibi. Televizorda mına episi añlasın dep bazı bizim nelerimiz rus tiline keçeler episi añlasın dep. Yazıq ki öyle, amma biz pek qarşı çıqamız öyle şeylerge. Deputat bir halqnıñ vekili deysiñiz ya, deputat kogo predstavlâyet, nas s vami, narod, da? Nasıl, o meni nasıl temsil etecek? O menden daa az bile o tilni. Saylamañız. Onıñ probleması o biraz. E, doğrudır. Atta ondan da ziyade. Ondan da ziyade. Başqa milletler... Mecbur. Saylavlarda mecliske bir neme adam yazmadı tatar tilinde. Men anda soradım, men nasıl saylavğa keçtim, bu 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 meclis saylavımı? A ne deyip yazmadı? Men dedim, tatar Doğrudır. Doğru aytasıñız. Bu büyük bir tragediya bizim içün. Bilesizmi, bazı siyasetçilerni aslında halq uyandırmaq kerek, halq, aytmaq kerek, uyandırmaq kerek. Biz, er şey aslında halqtan. Halqtan. Deputat o deputatlığını tüşüne, o onıñ iç, başınıñ içinde başqa, o böcekler yüre, o başqa şeyni, sanki bizni tüşüne belki, tüşüne, amma. O başqa şey tüşüne. Men bir şey aytacam, o, til meselesi pek şahsiy bir mesele, şahsiy. Er kes dey ya, niçün bizge bu ükümet onı bermey, bunı bermey, tilimizni bermey. Niçün siz ükümetke baqasıñız? Sizge ükümet ağzıñıznı bağlayım bir trâpkanen. Ya da evde balanen Saña yasaqlaylarmı? Yoq, kimse yasaqlamay. Niçün er kesde sen duşman qıdırasıñ, a özüñ, özüñ qabaatlısıñ? Özümizde tekrar tırışqaqlıq kerek. Elbette, bir şey de bar, baqıñız, bu yaşlar içün aytam bunı, Языk должен иметь фактор престижа для того, чтоб молодое поколение на нем разговаривало, ya? Фактор престижа. Английский язык. Сегодня не знаешь, marslı, marslı dayın turasıñ dünyada. Elbette, onı bilmek kereksiñ. Ana tilini de bilmek kereksiñ. Eger özüniñ yüksek seviyelerge. kelmege isteseñ, başqa milletlerin arasında bile, çünki saña baqıp, ne qadar isteseñ de sen rus olamazsıñ, oların arasına kirseñ bile, olamazsıñ. Er vaqıt seni sayacaqlar olğanıñ kibi, yani qırımtatarı. Olmasa sen de oña lâyıq ol. Tiliñni bil, qullan, urf-adetiñni qullan, yani bil onı. Bazı şeyler, meselâ, Türkiyege kelesiñ, soraysıñ, anda bütün gençler bile. Bosağanı keçesiñ, gençler bile, hoş keldiñiz demege. Bizim şimdi tatar evine kir, yaş-yaş qızçıq ya da oğlançıq onı bilmez. Hoş keldiñiz demek ne demek bilmezler. Ana-babasına sopa kerek. Ana-babası da bilmey, sopa kerek, doğrudır. Baqıñ, bu basit şeyler, bu şey, bu şeyden başlay ana tili aslında. Eki türk genç qızlar oturalar bir-birine, men onlara geldim, bana hoş keldiñ bile demedi. Kakaya u neye obida, da? Urf-adet, baqıñız. A bizge hoş keldiñ de endi unutqanlar er şeyni. A o milletler kibi aytalar endi, nu, zahodi, raz prişla, deyler ya. Olarda öyle, raz prişla, zahodi. A bizde başqa türlü, kim olsa bile, duşman olsa bile, hoş keldiñ, bosağadan içeri alamız. Ve bütün er şey tilimiznen yan-yanaşa bağlı. O bizim mentalitetimiz. O bizim qutsal ve bizim aziz şeylerimiz. O er vaqıt birinci sırada olmaq kerekler. Sualler bar? Qartlarımızı şun laf ettiriş kerek. Bizim qartlarımız laf etmey. Qartlarımız pek oşlu, elbette. Bazı köresiñ, sanki. Tilini qıyıştırıp, qıyıştırıp laf ete, torunen Yazıq ki, öyle. Doğrudır, doğrudır. Bu büyük bir ayıptır, büyük ayıptır. Büyük bir ayıptır. Men belesem, bu adamların özleri özüne tüşünmek kerekler. Bu yaşqa kelip de, tiliniñ qıymetini añlamayıp da, ale daa maymulluq yapıp da, nasıl ömrüni nasıl keçirecekler, o büyük bir, elbette, büyük bir Çirkinlik, çirkin bir şey. Yaşlarğa er vaqıt onı aytamız, bizim studentlerimizge, siz bu yerde universitetni bitirip, bizden diplom alıp, mezun olıp ketecesiñiz. Olğanıñız yerde, qaydı qaysı yerde olsañız oluñız, o yerde siz bu tüsni küneş kibi caymaq kereksiñiz. Ana, küneş nurları bar ya, özüñizniñ edañıznen, turuşıñıznen, davranışıñıznen, tiliñiznen, Er şeyiñiznen ideal, ideal qırım tatarı, yani mükemmel qırım tatarı nasıl olunır, mükemmel qırım hanımı nasıl olunır, onı siz köstermek kereksiñiz. Olar bular içün degil, özümiz içün bu kerek. Kösteriş içün bunı yapmaymız, özümiz içün bu kerek. Çünki özümizniñ kelecegi, men belesem, Bu şeylerge bağlıdır. Qırımtatar kitapları çıqa, pek çoq çıqa, gazetalar da çıqa, bastıramız, bastıralar, yapa, yapalar insanlar. Bazı yerlerde pek-pek ucuz qırımtatar kitapları satıla, pek ucuz, on grivnağa, on beş grivnağa, er bir kitap bar. Ketkeniñiz yerde bir şeyler alıñız, ya alıñız, eliñizde, eviñizde bir yerde olsun. Olsun bir yerde, yani bir çekmece tursun, bir yerde bir çıqarıp balañız baqar, kimseñiz baqar. O, ana tiliñizde bir şeyler evde olsun. Tolusınen kitaphane olmasa da bir raf ya da bir rafçıq olsun evde. Ana tilimde mende de bir bir şey bir şeyler bar dep er vaqıt onı açıp-açıp baqıñız. Qırımtatar muzıkası, muzıka sanatı, qırımtatar yırları. Bir Türkiyege, meselâ, ketseñiz ya da Azerbaycanğa bir kontsert, halq türküsini ayta bir hanım. Bütün yaşlar o türküni aytalar, ezberden bileler. Bizimkiler oturalar. Nastolko daleki ot svoyey kulturı, nastolko çuvstvuyut svoyu neprinadlejnost k etey kulture, no skolko mojno rukami i nogami ottalkivatsa ot svoego? Skolko mojno sebâ ni k çemu ne priçislât? Kak tak mojno jit dalşe? Öyle Eto, eto ne tak, baqıñız, men bir şey sizge aytayım. Eto ne krımsko-tatarskaya svadba. Kimse kimseni aldatmasın. Adamıñ adı ve soyadı bir şeyniñ köstergeçisi, köstergiçi degildir. Familiya, imya vaşe ni o çöm ne govorit. Ty hot tısyaçu let bud etim Ayderım, tam, Seytveliyevım. Eger sen o bir halq kibi yaşaysıñ, aşaysıñ, içesiñ ve saire, ve saire, ve saire, demek sen o bir halqqa stroymaterial oldıñ. Özümizniñ halqına yaramadı. Yaramadı. Özümizniñ halqına yaraycaq adam, aytqanım kibi, edasınen, davranışınen, tilinen, er bir şeynen özüni köstergen, kerçekten de öz milletiniñ küneşi olğan, o nurlarını yayğan insanlar. Men bir taqım bizim bu tibbiye sahasında çalışqan insanlarnı bilem. Siz de belkim bilesiñiz. Men hayranlıq duyam ve pek de güzel böyle ğururnen baqam o insanlarğa. Meselâ, bir pek müim bir meşur bir urologımız bar, İsa bey Cemilev. Adam rusların arasında çalışa. İsa bey has tatar, has qırımtatarı. O da, ailesi de, hanımı da. İsa beyni a o bolnitsada ruslar bilesiñiz nasıl sayalar? El üstünde taşıylar adamnı. Adam has qırımtatarı, onı onıñ içün pek ürmet eteler. Öz tilinde bazı hastalıqlarnı añlata. U nas çto yest, sdelali slovar meditsinskih terminov kogda-to, nu, byl kakoy-to, da, nu, men onı pek te ne etmedim. Amma adam tırışa bir şeyler aytmağa. Yani tatarlığı içinde bar, tatarlığı içinde nur kibi parlay. O epimizniñ içinde olmaq kerek, isteknen olmaq kerek. Ve bir çoq insanımız öyle, bir çoq, filolog olmasa da. Ve bir stereotipni daa sizge aytayım. Niçündir bizim halqımıznıñ arasında eger qırımtatarca yahşı laf etse, güzel, mıtlaqa qırımtatar tili ve edebiyatı ocası. Laf etecek olsam, Ana. siz ne, ocasız dey. E. Aha, men de, men ne, ana tilini bilmek içün oca olmaq kerekmi deyim. Mına baqıñız, bu yañlış stereotiplerni silmek kerek, atmaq kerek bir kenarğa. Ana tilini er bir insan bilmek kerektir. Kim olsa olsun. Elbette, kim olsa olsun. Men bilesem, bu fikir tilni ailede ögrenmeye bizim halqqa bu endi bizim ailelerde tilni bilmeyler. Bilmeyler, doğrudır. Onıñ içün bizde kerek ukrainler kibi, olar ükümette olğan soñ, olar mecbur ettiler mekteplerde epsilerini ukrain tiline ögrenmeye. Bizge de kerek. Men Mecbur etmege. Qarşı çıqaman mına bu ariza, ariza yazıñız Ali, degenge. Ali ve Eskender, ana til, ana tilde mi laf etesiz? İnşallah, aydı, şimdi baqacam. Niçün biz Vetanğa kelip, balalarımıznı oqutmaq içün a o arizanı yazmaq mecburmız? Bilesiz, menim içün o, vot, unijeniye. Da, aşağılıq bir şey, doğrudır. Amma, mına baqıñız, men sizge bir şey aytayım. Ali, ayıp endi, ayıp. Baq, urf-adetimizde öyle şey yoq. Büyükler laf etkende, pek az sabırlı oluñ, yahşımı? Maña, ocağa ürmetsizlik köstermeñiz. Mına baq, urf-adetten laf etemiz, ya? Siz, sizden, ğaliba, bu yerden keldi, bu yerden keçip çıqtı. Öyle yapmañız. Siz de balaban-balaban ahaylarsız endi. Utandıram men böyle adamlarnı. Eger bizge aytsalar ve aytalar ki, ariza yazıp ketiriñiz, balañızğa öyle saat ayıracamız dep aytsalar, men sizge rica etem, inatlaşmañız, barıp yazıñız. Yazıñız ki, öyle olsun. Çünki bilesizmi, halqımızda da bir taqım ana-babası dey ki, kene nadanlıqtan, kene, affedersiñiz, eşeklikten, a ne keregi o, ne, zaçem bu делать s etim tatarskim yazıkom? Kak budto eto yazık on soseda Petra İvanoviça. Da. Petr İvanoviç будет skoro govorit, a etot uje vsö. Şu saiti yaqında kim laf etecek tatar tilde? Mına baqıñız, onı aytam, eger ariza yazmağa sizge sizge qıyın olmasa, men rica etem, barıp yazıñız, barsınlar, saatler ne qadar çoq olsa, olar da şaşırsınlar. Eñ azından, men deyim ya, özümizniñ böyle qayğısızlığını köstermeymiz, bezrazliçiye köstermeñiz. Kerekim yazmağa, am yazıñız, ketsin a şu bir yapraq kâğıt. Biz O, yazamız, o mına, kerek. der edi, sınıf açtıq, mına, ana, Sağ oluñız. yürüp sınıf açtıq. Amma ne, mına, doquz yıl oqudılar bu balalar, bizim o devamı olmadı. Devamı olmadı, doğrudır. Bu. Añlaysızmı? Bir, mına, doquz yıl, doquz yıl arasında. Birev de bir ariza yazmadı. Halqımızda, halqımız yuqlay. Men sizge aytayım niçündir. Baqıñız, biz keçken yıl Rumıniyada oldıq, bizim qırımtatarları da bar anda, on beş, on yedi biñ kişi. Diñleñiz lütfen, arqadaşlar. O yerde qırımtatar tili ve edebiyatı, elbette, olarnıñ şivesi bar, siz bilirsiñiz, olarnıñ özlerine köre çöl şivesi bar, ki olar ana tili olaraq onı laf eteler, laf etsinler, pek de böyle parlaq, güzel bir til, şivemiz. Mekteplerde Avropa Birliginde olar, yani Yeropeyskiy Soyuz içindeler. Mekteplerinde saat bermeyler, amma dediler ki, mektepler cumaertesi ve bazar künleri bütün mektep siziñ, ne isteseñiz yapıñız. O yerde er şey bar, sınıflar, piano, instrumentler, balet sınıfı, er şey bar. Bizimkiler, maşşalla, ne yapalar? İç olmadım o balalarnı toplaylar, bu Köstencede, Konstantsada, toplaylar qırımtatar balalarını, 30, 30 baladan ziyade, bir tek bu mektepte, biz anda oldıq, çetirnadtsataya şkola, bir rumınca bir adı bar onıñ, imeni kogo-to, kogo-to dep, aqlımda yoq şimdi. Ve o, bazar, cumaertesi, bazar künü eki kün qırımtatar tili ve edebiyatı tili yapalar, amma sadece til ve, yalnız til ve edebiyat degil, qırımtatar milliy bayramları, Halq, halq adetleri, diniy bayramlarımız, Uroki kulturı i samobıtnosti naroda, deymiz ya şimdi. Ve men belesem, olarnıñ balaları mına bu eki dane vıhodnoy künü bile, afta soñu künü bile bizim balalarımızdan daa çoq bileler. Çünki analarıñ ve babalarıñ istegi bar o yerge olarnı ketirmege. Ketireler ve balalar rumınlerniñ arasında yaşay, ki rumınler pek cana yaqın insanlar, bizimkilerge de pek yahşı baqalar. Anası-babası tatar olıp ketire balasını cumaertesi eki saatke ve bazar künü bir saatke. A bazar künü ne yapalar? Gezi yapalar balalarğa. Camini gezeler, bilmeyim, qayda, çünki deyler ki, balalar ufaq, yani er vaqıt qapalı yerde oturalmaylar. Bir yerge de alıp keteyik, gezdireyik. Gezdirgende de ana tilinde añlatalar, işte, şu, şu cami, şu, bu cami, ana tilinde añlatalar. Bu işte. Men qorqam ki, bu şey bizge de kelecek. Voskresnıy şkola mına ermeniler açqan bir yerde, Qırımda. Olar da mında eksik edi ya. Olar şimdi açtı voskresnıy şkola. Şimdi bu şey bizge kelse pek yaramay olacaq. Pek yaramay. Bu Sanki, sanki. qanunnı ettiler mına o yañı akimiyet. Ot şimdi aytiler, Avropağa kirsek, bizim tilimiz canılacaq, bizim aq-uquqlarımız yerine Yerine kelecek. Bu rumınler de balalar bilmeyler tilni. Doğrudır. Vot siziñ aqqıñız bar. Men belesem, Avropa Birliginde, onıñ içinde olsaq, elbette, bücetten bir taqım şey, milliy bazı şeylerimizge ayırılacaq. Amma kene de bu ana tili meselesi, çünki büyük, büyük ülke bar, ya, büyük memleket Ukraina. Biz vatan, ne pasportımızda ne yaza, ne vatandaşı, Ukraina vatandaşı. Devlet tili ne, ukrain tili. Onı bilseñ yeter. A o bir tiller etnik tiller olaraq qalacaq ve biz, bizim de, men zan etsem, bu kelecegimiz kerçekten böyle qalacaq voskresnıy şkola seviyesinde. Amma kene de deyim ya, o er şey bizge bağlı. Er şey özümüzge bağlı. Elbette, milliy, milliy mekteplerimiz Milliy bar. Milliy mekteplerimizde kerçekten de bazı şeyler tırışılmaq kerek, yapılmaq kerek. Bu Endi mevzuda. tek derste laf etmey, amma teneffüste, er yerde laf etmege, laf etmege Doğru, kerek. doğru. Bizde nasıl ola? Знаменитая 42-я şkola, da. Bizde nasıl ola? Mana, keldi, derste oqudı a o oca ana tilin, oldu. Çıqtılar, er kes yat tilde laf ete. Oca ayttı, Moya задача 45 минут читала на татарском, болды. Sınıftan çıqtım, я могу на русском Pek говорить. yaramay bir şey. Bir sual. Azırlıysız siz ocalarına. Şunday Suleyman olsa. adım. Ne, Suleyman e, Şimdi bizim qaytaramız. Müendis pedagogika universitetinde fenler nasıl tilde oquylar? Mına baqıñız, bizde, siz oturıñız, men cevap bererim sizge, yaşıñızğa ürmetnen oturıñız dep aytam, sağ oluñ. Bizde bütün fakultetlerde qırımtatar tili berile mecburiy ders, obязательный. Fenler, fizika, himiya nasıl tilde oqula? Rus Rus tilinde. tilinde, lâkin, lâkin, baqıñız, çünki bizde rus oquy, bilmem ne oquy, o birler oquy. Oquyasıñlar bizim. Ana, aftada eki saat kireler qırım, qırımtatar Terminal tiline. çıqtımı, çıqmadımı? Mına baqıñ, siz meni duyasızmı? Eşitesiz? Men añlatam sizge. Bütün fakultetlerde eki saat aftada student kim olsa olsun mecburiy ders olaraq qırımtatar tili ve edebiyatını keçe. Qırımda ve Ukrainada iç TNUda öyle şeyler yoqtır. Bunı bizim rektorımız yaptı, sağ olsun. Sağ olsun. Niçün yaptı, men sizge aytayım. Mına bizde. Bizde, bizim fakultetimizde bu sene jurnalistika açıldı. Jurnalistika. Gayana oca onıñ başında ve saire dört sene soñ o, şimdi zenaat, spetsialnost, dört sene soñ o vılyetsâ v otdelnuyu kafedru degenimiz kibi, o bir ayrı bir bölük olacaq bizim fakultetimizin. Şimdi olarıñ talebesi 90% rus ve ukrain balaları. Çünki balalarnı biz alğanda yalnızca po printsipu, çto özümizniñ balası dep almaymız elbette, obyektiv olaraq ala edik. Ve o yerde elbette rus ve ukrain balaları çoq, amma bir şey aması bar. Olar bizden mezun olıp ketkende, a o rus ve ukrain balalarınıñ üstünde tatar tüsü olacaq. Otsüda oni uje uydut ne takiye, kak oni prişli k nam. Ve bu, bunıñ büyük güzelligi, büyük sebebi budır. Budır. Ve bütün universitetimiz de bu renknen pek meşur. Bizde oquğan, milleti ne olsa olsun, bütün talebeler ufaçıq da olsa qırımtatarı olıp da bu yerden çıqalar. Añlaysız, ya, men ne aytqanımnı? Elbette, çünki başqa türlü olamay. Bu yerde müit bar. Kerçekten müit bar. Ve bu müitni daa da güzelleştirmek, daa da milliy renklerge böyle bulaştırmaq bizim pek büyük vazifemiz bar. Ve birinciden, elbette, bizim fakultetimizde. Amma ana tilinde bütün dersler mektepte bile yoq. Qaydan 20 yıl oldu açılğanı. Mekteplerde bile yoq. Mektepte nasıl matematika berile? Başqa türlü problema bar. Baqıñız, vaqtımız bite, amma men sizge toyamadım, çünki daa, daa uzun-uzun da laf etmege isteyim. Çünki baqıñız, bazı dersliklerge baqam, uçebniki degenimiz. Qoy çuvalğa urdılar. Bu bir işkencedir. Это пытка для для ребенка. Это не tatarskiy язык, это tarzanskiy языk. Men er vaqıt onı aytam. Kim özünde öyle bir cesaret kördi ki, ebet, o uçebnikniñ yapmaq içün paralar berile. Şunca para kete. Onı oquğanda añlamaysıñ, ne yazıla anda. K сожалению, у нас нет органа, который контролирует издание учебника. Кто может издавать учебник по математике для ребенка, которому 8 лет? Методик, филолог и математик. Три или пять человек, которые специалисты в этом. Методика преподавания есть. Должен быть методист, должен сесть. Человек кандидат наук. Bizde öyle spetsialistler bar. Amma bizde ne ola? Kim istese ketip ala, tercimesini yapa, опять-таки переводной учебник. Asıl da kerekmi derslikler. Olar bizde qaldılar, biz olarnı asıl da açıp açmadıq derslikler. İşte men de açıp açıp baqam. Dünya paralar Dünya para bazıları pek yahşı qazanalar. Derslikler yoq, edebiyat derslikleri, ana tili derslikleri asıl da yoq. Biz olarnı cüremiz, cıyamız, a o ne kerek, kimge Onı kerek? biz oquğanda añlap olmaymız. Oca bile Ne añlamağan eken olsa, anda? E, ya o bala o sözlerni qaydan bilip de nasıl etip añlaycaq? Men asılında. Teklifim bar. Siz mevzularnı çıqarasız, ne yerde olar? Siz olarğa şunday, men bilsem, şunday как бы, как бы напутствие должны давать. Nasihat, nasihat. Да, чтобы они вот стремились, qayerde olsalar, olar ocalar, вот keleler, aytalar, kerek bizge oca, ну, kiçkene sınıflardan, başlanğıç sınıflardan. A olar kerek aytmağa, biz toplarıq sizni, beriñiz bizge, añlaysız, olar özleri areket etmege kerek. Doğru. A şunday Çoqusı ocalar onı yapmaylar. Mına men sizge aytayım. Toplumğa kerekler. Ana babalardan yürip, ana babalar inertniy. Ocalar bizler ne iş tapmağa kerek. Ana babalar inertniy, çünki bazı ana babalar asıl meraq etmey. Bazı Olar istemeyler, olar istemeyler. Añlatmağa kerek onı. A oca kerek. Biz bilesiñiz, universitet olaraq у нас есть еще такая и проблема, и vazife, biz deymiz oña missiya трудоустройства. Biz трудоустраивать etkenimiz vaqıt qızlarımıznı bilgen yerlerimizge yollaymız. Çünki soñ eki yılda biz toplaymız malümat. Meselâ, bir yerden, bir köyden deyler ki, oca kerek, qırımtatarca, ukraince ya da işte oca kerek. Birden biz özümizge qayd etemiz. Qaysı bir yerge. Soñ o qızçıqqa aytamız, ebet, ее тоже надо увещевать, чтобы она со своего города поехала туда, işte bir qaç yıl anda çalışsın. O da büyük bir problema elbette. Çünki o da bir qasabadan, köyden keldi, özüniñ köyüne de qaytmağa istemey. Bu da büyük bir problema. Baqıñız, yeriñizge, qasabañızğa qaytıñız. O büyük bir şeydir. Mına baqıñız, men sizge kene Gasprinskiyden aytayım. Oğa bir taqım şey mında razılıq berilmey edi Qırımda. O, bir vaqıtleri asıl toplanıp İstanbulğa köçmege istiy edi, İsmail Gaspralı, istiy edi köçmege, tırışa edi, o qadar tırışqaqlıq kösterdi ki, lâkin tsarskoye pravitelstvo oğa çıqış belgelerini bermedi. Susıñız lütfeñiz, lütfen, susıñız. Diñleñiz, men sizge rica etem, ya da isteseñiz çıqıñız. Yahşımı? Pek qıyın yoqsa bir şey añlatmağa. İsmail, ocalarımız da köyde çalışa Mına baqıñız, İsmail Gaspralığa izin berilmedi, yoqsa o ailesini toplap ketecek edi. Bu bir kerçektir, bu bir kerçek şey menim añlatqanım. Adam qaldı Bağçasarayda ve dedi ki, men elbette o yerde İstanbullarda olıp güzel yerlerge kelip kelip olur edim, amma nuçundır Alla meni mında bıraqtı. Bir, bu yerde de bir qısmet bar eken ve başladı bütün faaliyetlerini Bahçesaray içinde yapmağa. Ve baqıñız ki, neler-neler yaptı halqımız içün, içün ve bütün türklük içün zaten. Neler yaptı, gazetalar çıqardı. İsmail Gaspralınıñ tiymegen bir saa yoqtır. Net ni, net ni yedinıy sferı, gde bı ne было, ne была ruka filosof da, edebiyatçı da, vıpuskayet kak publitsist svoyi statyi, gazetı peçatayet, peçatnik, publitsist, da, Pişet statyi po yazıkoznaniyu, podkreplâet svoimi proizvedeniyami literaturnımi, da, ikâyeleri bar. Net ni odnogo yedinogo, yedinstvennogo janra literaturnogo, maqale, oçerk ve saire, ve saire, şiirler. İsmail Gaspralı er bir janrdan bir şeyler yazdı, bir parça bıraqtı. Sanki zaprogrammirovano bunı yaptı, bilesizmi? Yani, o qadar keniş tüşüngen bir insan. Sistema obrazovaniya lokalnaya. Usul-i cedid mektepleri, novometodnıye şkolı, qaydan aldı? Elbette, fransızca pek mükemmel bilip oquy edi. Eto vsö yevropeyskogo vida şkolı, esası avrupayi, amma üstüne pek güzel bizim, bizim ananeviy mekteplerniñ de esasını qaldırdı. Yani, halq içün ne yapmağa kerek olğan olsa, adam qalğan yerinde qaldı ve bizim içün, halqımız içün çoq şey yaptı. Çoq şey yaptı. Yani, yeriñizde oturıp da siz de çoq şeyler aslında yapa bilesiñiz. Çünki er bir yerde cemaatleşmege mümkün. Böyle, sobrali gruppu yedinomışlennikov, ya? Er yerde öyle. Yani, kimse buña mani degil. Kimse bizge yasaqlamay bir şeylerni. Yani, er şey özümizge bağlı. Onıñ içün aytmağa isteyim, zenaatıñıznı aldıñızmı? Öz yeriñizge qaytıñız, o yerde faydalı olmağa tırışıñız. A, yoq, başqa türlü, meselâ, evlendi, mında qaldı. Aydı, o da bir qısmettir. Kimse bir şey demey oña. O başqa yer, başqa mesele. Amma kerçekten de özüñizge, aileñizge, çevreñizge, çevre-çetiñizge, yaşağan ya da doğğan yeriñizge, qasabañızğa faydalı olmağa tırışıñız. Elbette, bu büyük bir vazife. Men aytacağım, siz özüñizniñ universitetiñizde ögretmege kereksiz yaşlarğa özlerin zenaatın endi seçip aldılar olar. Olar özleri areket etmege kerekler, özlerine yer tapmağa kerekler. Şimdi şunday yaşayış, birev de sağa mına, ma dep ketirmez. Şunıñ içün kerek özlerine areket etmege. Kreativ, kreativ metodlarını da özleri tapmağa kerekler. Mına mesel, men, men endi bilem, o nelerden keçip kettim, endigi onuncu sınıfta oquy qızım. Aytacaqmın, kerek mına, mesel, barmağa mekteplerge aytmağa olarğa. Men isteymen mına başlanğıç sınıfnıñ ocası olmağa. Al o ne spisok mektepke ana-babalar keleler, ariza yazalar. Al onı, qara tatar nelerini, familiyalarını ne, er evden mümkün toplamağa özüne sekiz bala toplasa, sınıf açılır. Endi ştab açılır. Mına bizim sınıfımız şimdi boş qaldı. Bizge anda vot em mebel alındı, bütün sınıfnı biz donattıq. Yoq, men sizni pek yahşı añladım. Mına baqıñ, men sizge Yazmasalar ne yapacaq? Qaç tane mevzu sizde iş taptı? Çoqsı cüyerşsiz. A iş mına bar, er mektepte bar. Bazı qızlarımız, doğru, pek doğru aytasıñız. Baqıñ, amma bazı qızlarımız mektepten qorqalar. A ne içün olar şunday olsa siziñ Biz olarnı, oy, bizim vazifemiz pek çoq, bilesizmi? Bir kere, birinciden olarğa sen tatarsıñ, tatarsıñ, qırımtatarısıñ, ana dört sene boyunca qulaqlarını zz-zz etip, o bir. Ekinci, milletperverlik nedir, ögretemiz, ögretemiz. Asıl fakultetniñ vazifesi de degil bu, baq. Çünki içimizde bar ya o, içimizde mıtlaqa mından çıqacaq Ana-Vatanğa, ana tiline, tuvğan edebiyatqa faydalı bir insan olsun dep tırışamız içimizden. Tair ocağa kerekmi bu kursnı yapmağa? Sanki Tair ocağa bir million dollar berdiler bunıñ içün. Adam, ne, raat-raat yuqlamay. A o vıstavkalar çünki pek paalı bir şey. O künde, Tair oca, men de yoruldım, bu ay içinde yuqumı almadım. Biz epimiz böylemiz, valla, sanki ekinci evimiz. Biz bunı niçün yapamız? İstegimiz bar, yani er kes onı körsin, çünki talebeler köre ocalar nasıl. Olar bizge, bizge baqıp bazı şeylerni ögrenseler, men pek çaslım. Pek çaslı olurım, çünki olar da bir yerge kesip oca olacaqlar. İsteyim ki, menim kibi oca olsun. Valla, pek sevinirim. Pek de sevinirim öyle bir, içlerinde öyle bir göñül uyansa. Biz uyatamız, amma olarda da bir şeyler olmaq kerek. Kerek ki, beklemege kerek, özüne barıp almağa o şeylerni. Em de men ocam, men endi ocam dep kelip, mına, oturmağa olmay. Er vaqıt areket etmege kerek. Men sizge bir şey añlatayım. Türkiyede ocanıñ oturğıçı yoqtır, bilesizmi, yasaq. Oturıp de şişmanlağan hanım ocalar degen bir şey yoq, o bitti. Oca artisttir, şoumendir. A o balalarnı çünki 45 daqqa diqqatlerini almağa pek, pek, pek qıyın. Çünki şimdi internet bar, televizor bar, teatr bar, bilmem ne, soqaq bile teatr kibi. Çıqsañ er şey bar soqaqta. Amma dersni añlatacañ ya mevzunı, o mevzunı onı bir şekilde añlatmaq kereksiñ ki, onıñ qafası içinde bir şeyler qalmaq kerek. Ve sen de qalmaq kereksiñ, oca. Saña bir, birinciden, ürmeti olacaq, meraq kerek. Soñ o merağın sen olarğa aşlamaq kereksiñ. Bizde onday, men bilesem, yoqtır. Çünki o ocanıñ til seviyesi alçaq, o bizde gazetlerimizni almay, mecmualarını almay. Onıñ seviyesi nasıl köterilecek? Mına baqıñız, ruslarda öyle bir güzel söz bar, nastavnik, ya, o bizde de bar edi eskiden. Uçitel, eto nastavnik. Yani yalnızca, siziñ aytqanıñız kibi, mektebin içinde oca, mektepke çıqsa, eh, soqaqta ketken anife-manife. Er yerde nümüne olmaq kerek. Oca er yerde ocadır. O, doğrudır. Mına, bütün qızlarğa da bu yerde, mına, siz şimdi ayttıñız, men bellesem, qızlar da bazıları añlağandır o vazifelerini. Ocanıñ vazifesi pek ağır bir şey, pek yüce bir şey. Çünki em evinde oca olacaqsıñ, em işinde, yuqlağanda da, turğanda da, er vaqıt oca, oca, oca. Men bilesem, yaqaqar da degil, sevip etseñ özüñ. Sevip, Em de tilin, tilin sevdirtmege kerek. Onı mına mecmur, onday alda yoq, ögretmeyceksiñ. Onı sevdirtmek kereksiñ. Sevdirtmek içün ne kerek? Başta özüñ o tilin mükemmel bilmek kereksiñ. Doğrudır. Men evde, men bir şey sizge aytayım. Qaydan başladı mende meraq? Bizim bitamız bar edi. Bitam nervalanğanda pek böyle ne, o qadar tatlı qarğışları bar edi ki, qatıp-qatıp küle edik oña. Öyle bir tilkim de bar. Qarğay amma o qadar bir tatlı, o qadar bir külesiñ. Yani bizim tilimiz kibi güzellikni, böyle şırın, şırınlığını añlağan özümiz olmaq kerekmiz. Siz laf etseñiz, elbette, yanımızdaki adam endi, bazı talebeler bar, men tatarca sorayım, inatnen rusça cevap, tatarca deyim, inatnen yarım saat, inatnen, mına baqıñ, Nariman Abdulvaap öyle bir oca, kim olsa da, inatnen tura böyle, pek öyle etik bir adam o, pek medeniyetli bir adam, tura, niyeti, diñley, diñley, kene de qırımtatarca cevap bere. Bravo adamğa! O qadar sabır yani. O qadar sabır. Mına, duvalarğa barasıñ, duvalarğa barasıñ, endi esli başlı qartlar oturalar, orta yaşlı adamlar oturalar. Laf etemen ana tilinde, cevabın rus tilinde bereler. Laf etemen ana tilinde, cevabın rus tilinde bereler. Soñ, bilmeysiñ ne aytmağa. Pek qolay yolu bar. Men, men talebelerge deyim, men rusça añlamayım, ne? dep, soñ tırışa bir şey aytmağa. Ebet, bileler ki, bilem. Men beş til, beş til bilem. Beş tilde de pek mükemmel laf etem. Amma yeri kelgende bazı vkrapleniye v distsiplinu deyler ya, yeri kelgende men er tilden qoşam, amma men ocam, men onı yapa bilem. Lâkin talebeniñ bu inatlıq alı, inatnen Böyle özüni başqa türlü köstermege, elbette, bunı sındırmaq kerek. Bu psihologik bir baryer, bilesizmi? Onı sındırmaq kerek, amma başını sipap-sipap. Sopanen bir şey olamay, sopanen olmay. Men epiñizge pek teşekkür, sağ oluñız dep aytam, teşekkür etem sizge. Ana tilimizde. Bir daqqalıq sizden diqqatnı tileyim. Qısmet olsa kelecek dersimiz de, yani o dörtünci dersimiz olacaq da, bu derste de qırımtatarlarnıñ cümle qurulışı üzerinde lafımız olacaq, inşallah. Bizim sayılı ocalarımıza büyükten büyük teşekkürlerimizni bildirem ki, çünki ocalarımız yalıñız bizim qırımtatar şiveleri üzerinde degil de, qırımtatarlarnıñ tüşüncesi, qırımtatarlarnıñ mentaliteti üzerinde ne qadar inceliklerni añlatmağa bizge tırıştı ki, ve atı da men ocalarımızğa baqqanda da özüm de suqlanmağa başladım ki, özüm ne qadar Vatanperver olsam da, olsam da, ondan da ziyade olmağa başladım ki, soñ da dersimizniñ daa bir-eki neticelerini de çekmek isteyim ki, ocalarımız tarafından, siziñ taraflarıñızdan ne qadar ince-ince ve nazik meseleler de açıldı ki, bu meselelerin de, elbette de, olar bizim aramızda büyük bir hastalıqtır. Mına, misal, gazetalar üzerinde dediñiz, mektepler üzerinde dediñiz. Doğru da, milliy mekteplerimizge barsañ, qırımtatar edebiyatı ve tili ğayrı, tilinden ğayrı başqa fenler yalıñız rusça. O da bizim hatalığımız. Yani biz alâ da 20 yıl devamında eski ceryanlarğa qaytıp da bu şeylerni, terminologiya üzerinde başqa şeylerni köterecemiz, olarnı endi başqalarğa da añlatacamız, inşallah. Gazetalar, mecmualar üzerinde dediñiz de, bular da, televideniyanıñ da, radiosınıñ da bir qusurı bar ki, yani Büs-bütün olar rusça tüşüneler. Bazı vaqıtlarda olarğa desem, neçün biz, neçün öz televideniyalarda da, radiolarda da rusça yoqsa ukraince qonuşasıñız degende, olar deyler, biz böyle qonuşmasaq, yoqsa bizge ukrain devletinden basqısı bar, yoqsa bizde bir reyting bar. O ekisi olmasa, bizde bizim televideniyamız olmaz degende de, Feysbukqa kirsen, ne ukrain, Ukrainanıñ basqısı bar, ne reytingi bar, ep bir olar rusça, rusça öz reytinglerini kötergeni kibi ola. Ep bir rusçası keçe. Tamam, radiosını alsañız da, olarnıñ telâffuzları da aynı, yani inostranets kibi laf eteler. Olardan bir külünçli şey ola. Biz de oña köre canlarımız yana. Ekinci taraflarından açsaq lafımıznı, nesini aytmaq kerekim ki, misal, bugünki zamanlarımızda bizim derslerimiz YouTubda da bar, Facebooklarda da bar, başqa internette de yayramağa başladı ki, bir şey mesele çıqa ki, bizden ğayrı da diasporamız var da, bular bizim derslerimizni baqqanda deyler ki, siz, efendiler, Niçün böyle deysiñiz ki, siziñ tilleriñiz oğuzça, yani türk İstanbulcasına yaqın kele ki, nasıl siz böyle sayasıñız ki, edebiy til olaraq onı keşf açıqlaysız degende de, amma olarnıñ arasında da böyle şeyler bar ki, biz bilemiz ki, 200, başqa daa qaç yüz evel olar mından başqa yerlerge köç ettiler ki, atı da böyle şey bar ki, olarda eñ çoqusı Qırımnıñ çöl şivesinde laf etken adamlar bar. Bar, olar yalı boysundan, yalı boydan, Bağçasaraydanmı, Yaltadan, Aluştadan olarnıñ arasında tüşüp da, Qırım çöl şivesinde, yani Noğay şivesinde laf eteler ki, özleri Bağçasaraylı deyim, yalı, yalı boylu deyler. Bizde ekinci tarafımız bar da, biz Qırım çöl şivesinde laf etsek de, eki yalımız bar. Misal, yalı boylu degende biz bir kereden neni tüşünemiz? Men tat olmaq mümkün, yalı, Yalta, Aluşta bar, Qırımnıñ daa yalısı bar, Kezlev şeeri bar. Olarda da, yani, olar Qırım çöl şivesinde laf eteler, faqat olarda daa başqa yalısı bar. Çünki olarnı da yalı boylu tüşünmek mümkün. Onıñ içün siz mında kelgenleriñiz içün büyük, büyükten teşekkürler bildirem. İnşallah, daa kelecek sefer Milâra Sattarova ocalarımız tarafından dersler verilecek. Bundan ğayrı, siz koridor boyu körgen sergilerimizni da daa bir kere baqmaq mümkünsiz, çünki bular yalıñız bir, eki, üç kün turacaqlar, başqa turmacaqlar. Mına, misal olaraq, soñki sergimizni açıq mahsus. Onıñ üstünde de böyle bir logotipi bar, logosı bar. Vatan sevgisi imandan kelir. Yani biz Vatan aqqında laf etsek, til aqqında laf etsek, vatanperverlik aqqında laf etsek de, biz öz dinimizni de unutmamaq kerekmiz. Çünki bu bir kompleksli olaraq. Bir, birisi olmasa, biz nepolnotsenniy kibi olmaq mümkünmiz. Sağ oluñız, var Hayır oluñız. oca, bir şey aytayım da er kesge. Evet. Pek sevindim sizni bugün körmege, sağ oluñız. Ve bugün, rica etem, bu marşrutka aydavcılarını şaşırtıñız, yahşımı? Çoq sağ oluñ, er kes sağ olsun.